سرکار، آئے سرکار، آئے سرکار، آئے سرکار۔ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers téléspectateurs, téléspectatrices de page de Dawat Islami, nou pe vinn avek Web series Sirat Mustafa, épisode 1. Waqia de bann Ashabul Fil, evennman de bann konpagnon de fil, evennman de bann konpagnon de lelefan. Ki sa evennman la sa? Subhanallah. 55 zour avan nesans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn evennman finn pran plas. Enn evennman spesial finn pran plas. Avan sak kiksoz, pou anons sa kiksoz la, ena enn evennman ki vini pou dekrir sa kiksoz la so larive. Me set fwa si, se pa purport ki so nesans, se pa purport ki so larive, me se larive de la meilleure de créatures. Allah so dernie profet, Pare Aqa, sallallahu alayhi wa sallam, pou lekel ena sa parol la: "Lawlaka lama khalaqtul aflak", si pa ti pou ena ou, pa ti pou kre aflak, pa ti pou kre sa linivers la. Kom Imam Ahl Sunnat Ala Hazrat rahmatullahi alayhi li dir, "زمین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکاں تمہارے لیے، چنین و چناں تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں ہے جاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔" 55 zour avan nesans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn evennman, evennman de Ashabul Fil pe pran plas. Se ki evennman ki finn arive ladan? Ki parey kouma bann dimoun zot fer tawaf Kaaba, zot fer hajj de Kaabatullah. Alor, lerwa de Yemen, koni kom Abraha, li, linn ranz enn gran legliz, enn legliz etonan, enn gran mervey legliz dan kapital de Yemen, koni kom Sanaa. E li ti pe oule ki parey kouma bann dimoun al fer hajj de Baytullah, de Kaabatullah, li ti pe anvi bann dimoun vinn fer hajj de so legliz. Alor, kan bann dimoun de Makka finn tann sa, ki enn personn apel Abraha, oubien lerwa de Yemen apel Abraha, li, linn ranz enn legliz e li pe anvi bann dimoun vinn fer tawaf de so legliz, vinn fer hajj de so legliz, enn personn depi Banu Kinana, li finn ankoler. Kan li finn ankoler, linn al dan Yemen, linn rant dan sa legliz la. Ki linn fer laba? Linn fer lasel par koler. Parski enn kote, kelkin ti pe rod diminie valer de Kaabatullah, ti pe rod diminie valer hajj, pe rod fer kontras avek hajj. E isi, li, li pe ankoler lakoz sa, linn al dan sa legliz, linn fer so lasel. Kan linn fer lasel, Abraha finn tre ankoler par sa. Alor, Abraha finn pran enn larme, li finn vinn dan Makkatul Mukarrama. Kan linn rant dan Makkatul Mukarrama, zis so premie lign, so premie ranze de tou bann kavalie ki linn aporte, de tou bann dimoun ki li finn aporte, zis sa premie lign de so larme la finn kaptir tou sa bann zanimo de bann personn de Makkatul Mukarrama, inkli 200 a 400 samo ki ti apartenir a Sayyiduna Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anh. Alor, kan nouvel la finn parvenir a Sayyiduna Abdul Muttalib radiyallahu anh, ki lerwa Abraha finn kaptir so 200 a 400 samo, alor Abdul Muttalib finn sorti, finn al zwenn Abraha. Kan linn rant kot Abraha, alor Abraha so bann dimoun finn apel li. Kan Abraha so bann dimoun finn apel li pou zwenn avek Sayyiduna Abdul Muttalib, li pe panse se enn personn ordiner. Me kan linn trouv longer de Abdul Muttalib, linn trouv vizaz rayonan, sa nour depi vizaz de Abdul Muttalib, linn stipefe. Ki linn fer Abdul Muttalib asiz akote li, e answit linn koumans parl avek Sayyiduna Abdul Muttalib radiyallahu anh. De la, li dir Abdul Muttalib, "Ki fer, ki rezon ki ou'nn vinn zwenn mwa?" Alor Abdul Muttalib radiyallahu anh, li dir avek Abraha, "To'nn kaptir bann zanimo de Makka, inkli dedan, ti ena 200 a 400 samo ki ti apartenir a mwa." Kan Abdul Muttalib finn dir sa, Abraha dir, "Mwa, mo'nn vinn la pou kraz Kaabatullah. Mwa, mo'nn vinn la pou kraz Kaabatullah. Twa, to pa pe gagn traka Kaabatullah ki mo'nn vinn kraze. To pe gagn traka to 200, 400 samo. Be mo ti krwar twa to bien intelizan, to pou gagn traka Kaabatullah." Alor Sayyiduna Abdul Muttalib radiyallahu anh, linn donn li enn repons istorik. Li dir avek Abraha, "Sa 200 a 400 samo, li apartenir a mwa. Mwa, mo protez zot. Me Kaabatullah, se apartenir a le Kreater. Se le Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala, ki pou protez so Kaaba." Alor, apre avar ki Abraha finn tann sa repons la, Abraha finn stipefe e li finn osi ankoler, e la li dir avek Abdul Muttalib, "Be pare, mo pou vinn kraz Kaabatullah." Kan li dir Abdul Muttalib, "Mo pe vinn kraz Kaabatullah," Abdul Muttalib dir li, "Sa ant twa e le Kreater, le Die sa." De la, Abraha, li ordonn pou retourn tou sa bann zanimo la, inkli sa 200 a 400 samo avek Sayyidina Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Sayyidina Abdul Muttalib radiyallahu anhu, li pran sa bann zanimo, li retourn sa kot bann Ahlu Makka, e answit li dir bann la, "Pran zot bann bagaz, pran zot bann zanimo, pran zot bann fami, al kasiet lor bann montagn, al kasiet dan bann vale." Answit, Sayyidina Abdul Muttalib radiyallahu anhu, limem, li pran so fami. Kot li'nn ale, li'nn al kot Kaaba. E li fer sa doua la, ki so tradiksion li koum swit: O Kreater, sakenn zot protez zot lakaz. Alor twa osi protez to lakaz e ed bann dimoun ki obeisan, ki pe et atake par sa bann personn la. Allahu Akbar. Abdul Muttalib, li fer sa invokasion la, sa siplikasion la. Li'nn terminn so siplikasion, li'nn mont lor montagn. A lob, Abraha ansam avek so lekip de lelefan, zot finn avans ver Kaabatullah pou kraz Kaabatullah, pou detrir Kaabatullah. Finn ariv plas koni kom Murammas. Abraha so lelefan finn asiz anba. So lelefan ti apel Mahmoud. Kan Mahmoud finn asiz anba, Abraha finn fer boukou zefor pou bouz li, me li'nn res stand still, li pa'nn bouz ditou. E bann lezot elefan osi finn asize, bann la osi zot pa'nn bouze. Allahu Akbar. De la, bann zwazo depi lamer finn koumans sorti ros, kayou dan zot labous, dan zot labek. Zot inn finn koumans lapid sa bann kavalie de lelefan e sa bann elefan la, ki tou sa bann elefan la, tou sa bann kavalie de lelefan la finn fann an morso, finn detrir koumsa sa plas ki apel Murammas la. Allahu Akbar. Apre sa levennman la, Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrir sa a so Habib sallallahu alayhi wa sallam dan Quran. Allah dir, "ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟" O bienneme, eski to pa finn trouve kouma to Rab finn azir avek bann zan de lelefan, avek bann zan de lelefan? "ألم يجعل كيدهم في تضليل؟" Eski li pa finn fer zot plan al anvin? "وأرسل عليهم طيرا أبابيل." E li finn avoy zwazo lor zot, koni kom ababil. "ترميهم بحجارة من سجيل," ki ti pe frap zot avek kayou de bann rose. "فجعلهم كعصف مأكول." Alor li finn fer zot koumsi bann rekolt devaste, koumsi bann bagas. Vwala, se sa waqia de Ashabul Fil ki fer ena sa rang la. Demin, si ena enn lager, lot lekip, ladverser, li bizin amenn enn zarm pli for. Me isi, ena lelefan pe amenn bann tipti, tipti zwazo, bann tipti, tipti kayou. Ki rezon? Allahu Akbar. Aster Habib sallallahu alayhi wa sallam ki'nn vini, alor hukoumat la mem so fason finn sanze. آئی نئی حکومت، سکہ نیا چلے گا، عالم نے رنگ بدلا، صبحِ شبِ بلال۔ آ گئے نبی، آ گئے نبی۔